kazało. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. 200 harmat brzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi. Prosto, długo, daleko. Jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ścieśniona piechota długą, czarną kolumną, jako lawa błota, nasypana iskrami magnetów. Jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz wodzący morze, Reduta Ordona. 6 tylko miała harmat. Wciąż dymią i świecą. I nie tyle prędkich słów gniewne usta niecą. Nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Pęka wśród dymu granat, krzyk pod niebo leci i ogromna łysina wśród kolumny świeci. Tam kula, lecąc z dala, grozi, szumi, wyje. Rzuca się jak myk przed bitwą, miota się, grunt ryje, już dopadła, jak goła śród kolumn się zwija. Pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, po ranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? Nie. On siedzi o 500 mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące gwizdek wnet leci. Podpisał. 1000 matek opłakuje dzieci. Skinął. Padają knuty od Niemna do Chiwy. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za Bałkanem Twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie Twoje stopy liże, Warszawa jedna Twojej mocy się urąga, podnosi na Cię rękę i koronę ściąga, koronę Kazimierzów, chromych z Twojej głowy, boś ją ukradł i skrwawił, synu Wasilowy. Car dziwi się. Ze strachu drżą Petersburczany. Car gniewa się, ze strachu mrą jego dworzany. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car. Car gniewny, umrzem rozweselił cara. Posłany wódz kaukaski z wojskami pół świata, wierny i czynny i sprawny, jak knut w ręku kata. Hurra! Hurra! Już blisko Reduty. Włażą, na maszynę kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze Reduta w środku jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska. Wrzucone wody błyska, mrowie go naciska. Zgasło. Tak zgasła Reduta. Czyż ostatnie działo, strącone z łoża w piasku paszcze zagrzebało? Czy zapał krwią ostatni bombardyjer zalał? Zgasnął ogień. Już Moskala rogatki wywala. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej niż na wszystkich przeglądach za władzy książęcej. garstkę naszych, walczącą z Moskali nawałem. Gdy godzinę wołano dwa słowa: Hej! Nowi! Gdy oddechy dym tłumi, trud ramiona sławi, a wciąż brzmi rozkaz wodzów, wręcz żołnierza czynność. Na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność. Na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci. Żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci. Broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała. Nie znalazła. I żołnierz pobladnął. Nie znalazł przy ładunku już bronią niewładną. I poczuł, że go pali. Strzelba rozogniona. Upuścił ją i upadł. Nim dobiją. Skona. Takem myślił, a wszak z nieprzyjaciół łupa już lazła, jak robactwo na świeżego trudna. Pociemniało mi w oczach, a gdy me łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił mój generał. On przez lunetę wspartą na moim ramieniu długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu, na koniec rzekł: stracona. Spod lunety jego wymknęło się łez kilka. Rzekł do mnie: kolego, wzrok młody od łez lepszy, patrzaj tam na wale. Znasz Ordona, czy widzisz, gdzie jest? Generale, czy go znam? Tam stał zawsze, to działo kierował. Nie widzę, a znajdę, dojrzę. Wśród dymu się schował, lecz wśród najgłębszych głębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę to znowu. Widzę rękę, błyskawicę. Wywija, grozi wrogom, trzyma palną świcę. Zginął. O nie! Skoczył w dół, do lochu! Dobrze. Rzeczy generał. Nie odda im browów. Nagle błysk. Dym. Chwila cicho. I huk jak 100 gromów. Zacięło się powietrze od ziemi do łomów. Armaty podskoczyły jak wystrzelone, toczyły się na kołach. Lądy zapalone nie trafiły do swoich panek. I dym biorął u nas i w gęstej chmurze nas ochłonął. I nie widać było nic, prócz granatów blasku. Powoli dym żegniał, okładał deszcz piasku. Spojrzałem na Redutę. Wały, palisady, działa, naszych garstka i wrogów gromady. Wszystko jako sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży, rozjemcza mogiła. Tu i ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz Moskalą kazał wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy rozkazów cesarza nie słucha. Tam pogrzebane tyluset ciała, imiona. Dusze? Gdzie? Nie wiem, lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patrą szańców, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte jak dzieło tworzenia. Bóg wyrzekł słowo: stań się. Bóg i zgiń wyrzecze. Kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją jak Moskalę Redutę Ordona, karząc plemię zwyciężców zbrodniami zatrute, Bóg wysali.